Masa pen seng ko ya. Hello, jotono no sanja kaham. Hingke tini khe to kuno topic kwrwi, topic kwrwi no ang live o phaikha. Hingke live khaijakya balukha hinwi khe ang live o phaikha. Hingke tini khe ang saichung se ang logi ni kwrwi. Hingke tabuk live video se ang tamo khai on wngkha tang kha chongmai wng tongkha. Hingke message rok nai maya wng tongkha tabuk. Jesa phano question swngna muchung khe sadi. Priya Debbarma, tamo khe tong sa bai? Kunu khaiya tongo. Tabuk free, aboni bagwi iko live video khaikha. Bwkhwrwi Tripura, Tiprasa, oi bai mai chakha de, chaya kho. Robin 44, how are you? Kaham no? Hingke tamo Jia Sri Debbarma tamo khe tong? Kun khaya, hingke kun topic sara no tini live o phaino onek din wngkha, je vlog khaimano ang ekbar se live video khaiko, hingke tini wansukha tini khaya hinwi. Hingke Anushka Debbarma, hi ba, hello bai, hello, hingke nangma vlog. Naithokmani bai hambai. Hwnkhe vlog bahai kaham da tong? Kaham no tabuk se jora twi le. Hwnkhe tei simo tamo khe tong bai Rina. Kaham no. Hwnkhe tamo sarik tamo SRK Tiprajwk bai naithokmani hambai. Tamo mui songkha bai. Hwnkhe tini khe wngkha songo. Tamo songkha mo o a songo. DM Production bai nwng belai samung khai mano. Samung khai maya ang nokni je normal samung tongmani abo hwnwi se khai mano. Hwnkhe vlog tini no first time live mangko bai ni. Sunia Debbarma, good evening sister, ani mwnai. Good evening mwnai. Hwnkhe Kokborok channel bai kaham de tong, kaham no. Bai nini bwsai khe bo logi kwrwi, bo kisa busy, aboni bagwi ang saichung no vlog khaikha, kok khaikha, live khaikha. So bai nini bwsai khe bo ani bwsa bo school pori, hwnkhe Dumasora Hokotwisa, Dumasora English medium school o pori o bo, hwnkhe bo bai thaisirem da masa kha o year ni bai, BS Tiprasa channel hinwi paikhe tubukha, chajak liya. Hwnkhe keboni comment miss thang phano ta joli di, ta khe comment porinani wngwi maya wngwi tongkha. Je Tiprasa bai kumui tamo khai, nini chwrai borok pori, ani chwrai pori tongo tabuk. DK, tamo DBK Media Production sanja kaham bachwi, sanja kaham. Bai mai da chakha, mai chaya kho. YouTube bai ano support khai di please. Ao support khaio. Bai ang nwng bai dormo bai khana muchung nwng bai bai. Ao kha. Nisa Debbarma kokoi khe tamo khai tongsa bai. Bo de TV nai tongo, khwnawano awas engo khorang. TV naio bo. Ujjwal Debbarma, Kumar Don Debbarma. Tamo Kumar Don Tripura, hai, hai. Bahadur Debbarma bai nini chwrai khe borosa tongo, bobo nogo no TV nai tongo. Luku naimung. Mai twi chakha, chaya kho. Chanai tei tongkhe 8:30 rogo chawano. Sibani Debbarma bai norok hai khe se tongna muchung sio, muchung sio, ao tongdi mwnai. Hwnkhe Kumar Don Tripura hai hai, Sonia Debbarma bai chini nogo berai phai lai di. Ao phainai, phainai hinwi tongo, planning kwrwi kho buphuru phaijakno, tobo phainai, phaiphuru khe wngkonai, sanai, phone khainai nono. Hwnkhe tamo thai kum buphuru nai Atang Tiprasa bai nini joma koijona, oboni Debbarma bai nini joma koijona, chwng ani joma khe duijona, ani mwnai tongo. Hwnkhe ang bai ani mwnai chwng khoroknwi no bwrwi no, bwrwi duijona. Media family vlog, nini vlog kaisa phano miss kwrwi khe naio ang bai. Hambai India family vlog no, Bobita Debbarma, bai kaham de tong? Ang kaham no, tabuk se jora twi to kaham no. Hwnkhe o koi din jora kwrwini bagwi vlog khlai maya wngwi tongkha ang. Aboni bagwi hwnkhe vlog khainani bo time nango hwnkhe aboni bagwi khai maya wngwi tongkha. Bai nini chwraino phunukdi kisa, tabuk naina muchungwi tongkha. Bo TV naimani bo kisa phano disturb wngjagwi maya TV naio. Semoli Debbarma, good evening bai. Good evening. Gentle Debbarma, mai da chakha bai? Chaya kho. Arun Debbarma, bai bi kami borok? Bai bi kami borok khe. Tabuk to ang Tumasoro tongo. Tamo aswk naithok sa. Chita Rupini, bai kumui khe tamo chakri khai? Nini kumui chakri khaiya. Ujjwal Debbarma, nini vlog ang daily no, ano vlog no khaidi, nukya khe rochaya. Khaio, koyekdin kisa tamo sanai busy, busy ni bagwi khlai maya wngwi tongkha. Hwnkhe MD Tiprasa, bai kumui chakri da khlai? Khlaiya nini kumui chakri. Hwnkhe Bipul Jamatia, bai bwrwi naithokmani. Hambai Bipul Jamatia no. Jyotish Debbarma, bai bahai tong? Kaham no. Bwkhwrwi Tiprasa, bai nwng tamo aswk naithok? Hambai mwnai. Tamo Nimung Debbarma, dear sister, sarikni tamo mui songkha sa? A songo. Laisa Debbarma, lai sarik kaham bai, kaham de tong? Sarik kaham mwnai, kaham no tongo. Norok se bahai tongbai sadi. Bai tang, tamo Mondakini Debbarma. Mondakini saimankha. Bai tangwi koiphol tubui phailiya tini, ang nini banta sariko narikla ladu tonijak. Khwna cha phaino narwgwi toni. Tini watwi wao nwngbo si tongo. Watwi wacha. Irisa Debbarma, bai kaham de tong? Kaham no. Roti Bala Debbarma, hello bai, hello. Luku naimung, ang nini video joto naio. Hambai, video naimani bagwi. Torubala Debbarma, bahai tong bai, kaham de? Kaham no. Hwnkhe bai kumui rwchap gan rok rwchap liya da nwng agini hai khe? Bo tabuk rwchap liya, agi rwchap khwna, ang bai malaimani pore khe ang bono rwchapma se khwnaya kho. Hwnkhe to bini gan tongo. Hwnkhe norok bini gan tongmani ang bo to aswk saimaya kho. Hwnkhe bo se ang je kaijak phaimani to bono nukliya ang rwchapmani. Hwnkhe Bwkhwrwi Tiprasa, bai ang khe nwng bai malaina muchungo. Aw malainai jora phaikhe malainai mwnai. Borjo Kumar Debbarma, bai nwng tamo phone bai video khai? Ang Samsung, tamo F50, 50 da pogwi kha. M51. Oh, Samsung M51. Kwchang Debbarma. Bai nwng belai no naithok, hambai. Yubraj Debbarma, bai khwnani LDC ni exam kisa suggestion rwdi. Nini ma bai se zero, nono kun suggestion nai maya nwng se. Robindra Debbarma, good day bai no, good day mwnai. Turubala Debbarma, bai nwng haikhe no vlog khai tongdi, nini future o teibo kaham kaham vlog tubuna wngthung. Aw, ang bo try khai tongo kaham kaham vlog tubuphaina, but ang to family vlog, hwnkhe nogo tongtwtwi vlog khainai, hwnkhe baire rogo ongkhorna hwnkhe osubida, chwrai bo gwnang, hwnkhe tabuk emne jora bo saimani tongo, jotono corona rok hamya kho ba wngkho ya kho, jotono baire ongkhornani aswk safety ya, aboni bagwi ang nijini para phano se thangjakya, hwnkhe thana hinwi tongo naigina kho, buphuru thanani wngkho wngno thik kwrwi kho tabuk bo. Bai nini para boro sa? Ang to tabuk Tumasora tongo. Semoli Debbarma, bai nini dress naithoka, hambai mwnai. Nine, tamo 99 Alex FF, tamo nwng mwnwi mang tong bai, nini tongthokmani din wngna nwng o bosor nini bosorni haya da? Tongthokna nangya, Tongthokmang tongya, borokni buda dukho kwrwi tongo, haphano mwnwi tongkha hwnkhe norok je nwng mwnwi tongkha hwnkhe se nini positive je sob somoino kaham manai, aboni bagwi jeswk phuru phano mwnwi tongdi, nini jeswk phano dukho tong, nwng mwnwi khe nini a dukhono kisale nwng tongnai bwla. Aboni bagwi ang try khaio nijino sob somoi mwnwi tongnani. Bwsa khe thude thuka. Sumon Tiprasa kulu bwsa khe thude thuka bai. Thuya ko TV naio bo cartoon nai tongo. Sojol Debbarma hai hai. GM Gaming bai nwng naithokmani hambai UP Debbarma. Bai tini belai khe naithokjak kha. Nwng khe to. Ani comment no o Thaithok Jomatia, Thaithok Jomatia, ani comment no bo pori sidi bachwi sari kaham. A pori bo joto koyekta miss wngnai, abo ta joli di. Hinkhe sari kaham. Bai, nwng le daily no vlog rwdi. Vlog rwnani tabuk bisi time se maya wngwi tongkha, aboni bagwi daily vlog khaimaya wngwi tongkha ang. Hinkhe try khainai ang daily vlog khainani. Bir Jomatia bai, Bir Jomatia bai, bai sara khe phailiya da tabuk chaklong khe tamo khai tong. Bo de bo phaimaya, phailiya bo tabuk phainai. Hinkhe bono, borokno sahorjak phaidi hinwi, hinkhe chaklong khe to TV nai tongo. Bini cartoon hamjakmani phai tongo. Turubala Debbarma belai no khakchangkha bai, nwng ani comment no reply khaima bagwi hambai bai, kaham kwrwng khe tonglaidi. Ao mwnai nwng bo kaham kwrwng khe tongdi. Nukunaimung tini live doi khaisi video khailiya doi. Ehe khailiya tini. Hinkhe bai nwng mwnwi khe belai khe naithogo o boni Debbarma hambai mwnai. Rabindra Debbarma hambai bai no hambai. Sumon Tiprasa maida chakha bai koto chaya khu mwnai. Chanai, 8:30 rogo chanai. Porimol Riyang bai naithok kha nini kok sama khwnathokgo. Buile ani khorangno tamo kwbangma comment mano, ani khorang chwla khorang hai, kok kwrwi chwla khorang hai, bini tobo to Bhagwan kaisa khorang ri horkha bwla, je borok khorang pheno kwrwi bo teibo se kosto, ani to chwla hai pheno wngthung, sitra pheno wngthung, tobo ano Bhagwan khorang ri horkha, aboni bagwi ani khorang sitra pheno ang dukho kwrwi. Kwbangma borok comment khaijak ano, takhum chwla khorang hai rok hinwi kok kwrwi. Kwthar Debbarma. Bai norokni Ujjwal Debbarma nwng mwnwi mang tongdi, haikhe sak swrango friend. Hambai Ujjwal Debbarma no. Khumbar Koloi bai nini favorite chamung tamo? Chakhwi, kwbangma tongo, chakhwi, gudok, hinkhe tongo kwbangma. Supriya Debbarma bai naithok sokha, hambai Supriya mwnaino. Olen UT, YT. Pa belai no hit bai. Mwnai. Mimung Debbarma bai do kumui no bo kisa phunukdi. Nini kumui bo busy wngjak tabuk bo phaina bo se phaiglak. Hinkhe aboni bagwi bo tini hinkhe phaiglak. MG Debbarma hello bai, hello. Hinkhe Priti Debbarma, tamo wngkha mwnai, tamo aswk kapjak photo horkha. UB DB. Bai tini ni je Facebook o post khaimani belai nangmani kok saka. Thik no, ang bo abo nijini sako onek nangjakha, aboni bagwi ang abo post ma khaikha. Nwng bo saimano, nwng bo nangjago o kok he da. Maloti Debbarma, white churidar bai naithok tongkha, hambai. Robindra Debbarma, hambai baino, hambai mwnai. Semoli Debbarma bai, ang nono belai khe chajago. Hambai chajakma bagwi mwnai. Sanjit Tripura, naithokkha bai ni. Hambai mwnai. Dukmali Debbarma, naithokkha bai, hambai mwnai. Tiprajwk SM, asole bai sara nini tamo kwlai kisa sagradi. Ani mwnaino kwlaio. Onomika Debbarma, kumui no bo phunukdi bai tabuk. Nini kumui tini busy, aboni bagwi bo phai mangla, phunuknai next time o. Chwng puila vlog khlai phuru, mane, puila live khai phuru to chwng kwnwi no khaimani, tini khe bo busy kisa, aboni bagwi sorry, UP Debbarma DB. Waisa wuisu life ni kok rok no tubui kisa sadi. Nwng tam sana swngna, saimano muchung sadi. Sojol Debbarma, ho, ho. 991 Alex FF, oi bai naithok di, nini kok kaham khe khwnaya, urat khe kok sadi bai. Khwnaya. Sound kok kwrwi, mic kwrwi, ang je saman je normal sai tongmani, yom hai je aboni bagwi khwnaya phano wngmano. David Debbarma, hai kaham de bai? Kaham no mwnai. Mondakini Debbarma, bai ang nwng bai malaina muchungo, please wansuk waisa swk malai phaidi. Aw. Malainai, malainai. Si, tamo bo sina, sina. Nini video belai khe jomokjak bai kotor. Aw mwnai hambai. Joseph, Joseph, Joseph bai nwng mwnwi khai belai naithogo hambai mwnai. 99 Alex FF, oi bai chini nogo berai phaidi, kumui bai kwnwi tei bwsano bo tubui phaidi bai. Aw phainai, tubui phainai. Hwnkhe Ili Debbarma bai norokni family belai khe tongthok, nwng bo borok kaham hambai mwnai. Tiprasa hambai group bai tamo aswk naithok hambai mwnai. 99 Alex F hambai, hambai, hambai bai naithok di hambai mwnai. Jyotish Debbarma hai bai hai vlog hello. Sanjoy Official hai se na, hai se no, hai no. Hwnkhe Sanjoy Official mwnwi di, mwnwi di kisa ang. Sahil Jamatia bai norokni nok ukuluk o school ground de tong, a tongo Dumasora, Hokotwisa school. Helen Debbarma bai bwsani mung sadi, bai bwsani, ani bwsani bumung khe Xavier Tripura. Roti Bala Debbarma, sara bahai khe nini mwnai kwlai bai? Ani mwnai kwlaio. Tam tam khe hinwi saisinai mwnai kwlaio. Aswkno. Ojit Debbarma. Hwnkhe tamo, sara ani bahai khe kwlai hwnkhe tamo tamo saisinai. Tamo ubui hiya da hachalni rishtedar, durke rishtedar, hwnkhe durbo kwlaio, gana bo kwlaio, mane hachalni bo ganani bo. Tophano bo ano bai kwlaio aswk se kok khe. Ojit Debbarma. Bai ni vlog phaikhe no naima paio, puila o no hambai mwnai. Moni Debbarma bai ang nini video naio daily no hambai. Norok jotono no hambai je chini vlog no. Ang to baireni bui to kwbangma outside ni vlog rok rwo, hwnkhe ang to outside ni vlog bo rimaya, tamo hwnkhe ani no ang to family gwnang, ani bwsa tongo, hwnkhe ang to joint family tongo, ani bwkra bwkrajwk tongo, hwnkhe aboni bagwi ang je outside o thangnani ani sombhob se wngya, hwnkhe waisa wuisu thangkha hwnkhe phunuknai, hwnkhe ang para, ani para se ang thangmaya wngwi tongkha tabuk, hwnkhe corona hwnkhe thangna bo aswk mane wngkuya, aboni bagwi. Jephuru thang outside ni nokno ang phunuk mankha phunuknai, ang bo muchungo norokno mane daily nokni vlog mang nai, norok bo sele nai daily no o borok mang, o borok mang daily songmani baksa bo comment khaio je daily mamui songma mang ba omo hai vlog mang selero ao. Ang je ani normal je tongmani obono ma phunuknai bwla hwnkhe hachalo thangwi tong, thangwi se maya wngwi tongkha hwnkhe bo bahai khe wngkho sinai ba vlog khlai sinai ba hwnkhe je tongmani obo normal je ani family vlog obono norok nugwi tongnai. Surai Debbarma bai nwng tamoni para phunukliya nini asol nok. Surai Debbarma tabukno kok saipaio ang thangna muchungo haphano corona bo wngwi tongkhe chwrai gwnang. Thik ase ang se kotor thangmani hwnkhe chwrai khe aboni bagwi ang thangmaya wngwi tongkha. Thana hwnwi tongo naigina kho next month rogo ba naigina kho sure kwrwi kho buphuru thangjano jephuru thang ani family ani mwnai song ani joto family bai malai rinai norokno. Debasis, Debasis, Debasis. Bai nini YouTube ni earning bwswk rok ong per month? Per month maya, 2 month ri waisa rok mano. Hwnkhe, TPR Gamer, bai ang Jompui ni. O, Jompui to ani gana no, ani para ta. Hwnkhe bai nini bwsa khe, ani bwsa khe TV nai tongo. Bai nini YouTube ni income bwswk? Tabuk tam hwnwi sanai, income to sob somoi no thik maya, manli se maya hwnkhe tabuk tam hwnwi sanai. Hai bai, Sumon Tiprajwk, hai bai tamo khe tongsa nini para boro? Ani para, ani original para, ang je achaimani para khe tamo, Gulagati, hwnkhe ang tabuk kaijagwi phaikha Dumasora. Bir Jomatia, bai nwng waisa swk challenge ta, Soilengta da phaikha, ang nono Kailabari o nukha phaikha. Supriya Debbarma, bai no ang belai khe hamjago. Hambai mwnai, ang bo norokno jotono hamjago. Surai Debbarma, tamo ani khe answer rwya sa bai? Koyekta message wngkong na, tamo, live thango hwnkhe pori maya, ta joli di. Nasma Debbarma, bai nwng Tiprajwk SM, bai Sarani bwsai khe boroni sa bai kisa sadi. Abo Sarano swngsidi, boni bwsai bo jagani, bo se boni life ni bo se sanai, hinkhe ang sakhai abo chaya. Tamo hinkhe boni life jar jar jotono kaisa personal tongo. Bono swngdi bo sanai. SP Lifestyle, bai ang nini vlog belai kheno hambai mwnai. Bela Debbarma, bai. Bai. Helen bai, tei hwnkhe Semoli Debbarma, bai nwng buphuru nini para, Semoli Debbarma, bai nwng buphuru nini para thangnai, nini para rok chwngno phunukdi. Ang phunuknai, ang niji se ma thangya wngwi tongkha norokno. Norok ang tini singkhe ang teibo kosto nango, tei ang se ani ma babu song bai malaina muchungmani malai maya wngwi tongkha. Thangnai hinwi tongo nagina. Tangkhe yang chwrai bo tuition tongo, hwnkhe koto mane kwrwi diba family o, hwnkhe aboni bagwi thangna phano thangmaya wngwi tongkha. Hwnkhe ang jephuru thang norokno phunuknai, ang bo try khai tongo nagina kho, buphuru thangjakno mane pura sure saimaya kho, tobo thanai. Ojit Debbarma. Bai nini vlog mai bormani belai no nai aram nangsoka. Ojit Debbarma, hambai. Yo video no bai nwng teibo kuchugo kadi. Bui hamya sana o abono bwkha ta twidi. God bless you bai kotor. Hambai UB Debbarma no. Norok logi tongkha hwnkhe ang kanai. Hwnkhe norok sob somoi ani logi tongdi. Kha khlaio norok, mane norokno khusi khlaina moto ani vlog ang try khainai jate norok ani vlog nai boring ta nangthung hinwi. Khumbar Debbarma, hor kaham bai, hor kaham mwnai. Hwnkhe Komol Tripura, bai Dumasora ni bo para wngkha? Hwnkhe ang Dumasora o no, chini obo Dumasora no. Komol Tripura se bai Dumasora nini para wngkha. Sanjoy Jamatia, bwrwi kaham bai nwngle. Mondakini Debbarma, bai nini live koita o painai, ang mai chana muchungkha dibor, dibor mai chasikha bwla a bagwi se a neka ladu swnamwi cha chama kho muitu mai kho ta kho mai chajakya hinwi tongo. Saisa ma chakhna bwla mai tuni phen rwphaiya. Debbarma Gaming, Biswajit Debbarma, kumui le bai. Nini kumui de, nini kumui tini kisa busy, aboni bagwi bo phaimaliya. Semol Debbarma, bai nwng waisa swk nini home tour phunukdi. Semoli Debbarma, phunuknai, home tour phunuknai, try khai tongo, buphuru phunukmano thik kwrwi kho phunuknai tobo. Rima Debbarma, bai nini vlog phaikhe no se tamo phai, tamo, bai nini vlog phaiya, phaiya hinkhe no se tamo phaiya, phailiya bai ni vlog hwnwi ma tongo. Amo se khe family hai ma tongkha. Hambai Rima Debbarma no, Rimi Debbarma no, sorry mwnai, nini Rimi Debbarma no. Hwnkhe omo hai khe je logi tongma bagwi, omo hai kheno logi tongdi. Bai nini bumung tamo khaisa, bai nini kok buchiliya Robindra. Tamo khe tongsa bai no. Kunu khaya tabuk to, tabuk tesa tongkha mai sanai tamo job. Bai nini husband tamo job khai? Ani husband kunu job khaya. Bai kumui le, nini kumui busy tini phaimaya. Alisa, bai nini para borosa? Ang tabuk Dumasora no tongo. Ani para Dumasora no. Bikas Rupini hor kaham, hor kaham, Mondagini. Thuku, kaisa kok sana pogwi thangkha, bai nwng tini belai no naithok sukha. Nom na, nwng to. Aro hamya kotorma kotorma waisa se nokno twi live video khainai. Biswajit Debbarma, kaham de tong bai tei hor kaham. Hor kaham. Ang bo tei bisi log rwliya, ang hai normal live phaina hinwi phaima se tini. Hwnkhe message kwbangma tongwi tongkha, hwnkhe message pori maya wngwi tongkha, aswk kwbangma hwnwi koyekta miss bo thangkha na, ta joli di. Hwnkhe ang oboni pore live pai khe nokno reply rwnai, hwnkhe tei kaisa kok, tabuk bwswk tangkha, 8ta to tangna naikha, hwnkhe aboni bagwi tei bisi log rwliya, ang nini bo chwrai tongo, chwraino mairok charwna nangnai, aboni bagwi hwnkhe ton wngkhonai video tini aswk jora tei mwthai sinai. Next time o ang jephru vlog, live video phainai aphuru swkangno saklai rwnai. Tini khe ang hothat chacha, mane vlog bo khlaijakya hwnkhe, tini live kisa khlai naigano hwnwi khe ang hothat chakhe live video khainai hinwi uansugwi khaijakha. Kunu topic sara kunu kwrwi je norok bai kok salai, norok je normal kok swngkhe ang bo abono sawano hinwi phaima se. Hwnkhe tini jora tei aswkno hwnkhe live oro mwthak sinai. Jotono no hor kaham. Borok khairjak.